Baengh orn ndorm. Baengh orn nyei fai? A'hneiv nyei fai? Laengz zingh oc. Bun mbuo ih ndorm yietc zungv maaih nauc nyitc nyei. Hiuv duqv mbuo gamh nziex haiz mv jiex fai? Mv jiex maaih don deix naaiv camv maiv mienh zueiz oc. Mbuo gunv faaux deix oc nduov. Naaiv maaih wuov ndau yaac maaih camv nyei, maiv maaih mienh zueiz nor mbuo ndiev zietc naaiv gunv faaux. Yie naaiv mv baac nduov yie mv zoux haeqv mbuo oc, mv ngaanc mbuo. Mbuo nduov jiez gorn oc nduov. Christmas mbuo hiuv duqv gorngv next week mbuo taux Christmas nyei hnoi nor nduov, aav dangh zoux baac leiz-baaix nduov, maiv dungx gaengh-huaang weic zuqc maaih box fienx camv nyungc nyei oc. Liuz nor yie ganh yaac maaih deix nduov, Steve yaac maaih deix nor nduov, nziex Yunh Ninh yaac maaih deix, mv baac mv gaengh hiuv, mv haaix ninh gorngv. Mv baac yie ganh nor maaih deix nduov mbuox taux mbuo dangh zoux baac leiz-baaix liuz nduov yie daaih maanc porv mengh taux gomh-bou nyei jauv oc. Naaiv mbuo jiez gorn daux gaux oc. Yie mbuo cien hnamv nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv. Yie mbuo ceng Ziouv, taaih Ziouv, weic Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv bun yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic nzuonx taux singx dinc gapv zunv yiem naaiv baaix saeng buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv meih bun yie mbuo maaih baengh orn daaih dauh, maaih wangc siangx yiem yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix. Ih zanc yie mbuo yaac gapv zunv yiem naaiv, yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh bun meih nyei Singx Lingh njiec daaih dorh yie mbuo, yienx yie mbuo, bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc nyei oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo nor daux gaux koi norm ziangh hoc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Norm oc, ndau wuov, baac mienh zoqc nyei ih hnoi ndau wuov, taux fatv deix holiday nor, hnangv doic naaic nangh nzoih oc, maaih deix mingh naaiv, maaih deix mingh wuov. Yie hiuv duqv mbuo hnangv gorngv yie mbuo family naaic, yie mbuo fu'jueiv naaic, zoux gong naaic, ninh schedule naaic mv doix oc liuz nor. Duqv buangh nyei, mv gunv mbuo family oix nyanc dinner together mv baac aqc gorqv, za'gengh natv jienv nor mv haih duqv buangh. Liuz ndau wuov yietc zungv jiez sin daaih baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Ndau wuov gunv mbuo zoqc nyei mv baac mbuo longc nzengc mbuo hnyouv oc, ceng mbuo Ziouv. Mbuo yiem haaix mbuo yaac hiuv duqv gorngv Ziouv taux mbuo dongh yiem nyei oc. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh longx jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dau Ziouv Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dorh Ziouv Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dorh Ziouv Tin-Hungh. Baaux nzung oc. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh longx jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dau Ziouv Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dorh Ziouv Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dorh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih oix zuqc dorh Ziouv Tin-Hungh. Ok, naaiv se taux Yesu nyei cuotv seix zipv nyei hlaax oc. Norm hlaax mbuo dauh dauh mbuo mingh taux haaix ndau mingh mor mingh ndau mbuo haiz baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz nor Yesu nyei cuotv seix nyei nzung ih zanc caux jienv baaux oc. Hlang nyei, nutv hlang nyei mv baac mbuo caux jienv baaux oc. Yietc zungv longc nzengc mbuo hnyouv ceng oc. Ok, norm coc tov wuov zueiz njiec oc, lorz tov fongc horc guangc cuotv daaih. Get ready. O yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih cuotv seix nyei naaiv hlaax oc, yie mbuo hnoi-hnoi oix zuqc ceng meih. Mv zeiz gorngv daan meih nyei cuotv seix hnoi hnangv, yie mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi ceng meih, zanc-zanc ceng meih. Yie mbuo lengc jeiv yie mbuo a'hneiv haic norm hlaax. Laengz zingh meih njiec naaiv baamh gen cuotv seix njoux yie mbuo. Yie mbuo baamh mienh, yie mbuo mienh waaic mienh, mv puix yiem meih nza'hmien. Yie mbuo hnoi-hnoi dorngc jienv meih yiem. Mv baac meih nyei en, meih nyei hnamv hlo haic, meih nzie jienv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo. Yie mbuo mv puix yiem meih ga'hlen, mv baac meih hnoi-hnoi bun yie mbuo duqv puix meih, duqv souv meih ga'hlen, Ziouv Tin-Hungh aac. Norm coc yie mbuo oix lengc jeiv, yie mbuo oix fongc horc yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei hnyouv, dongh yie mbuo maaih nyei ziepc zuoqv bun meih, yaac gamh nziex meih, dongh meih nyei waac njaaux yie mbuo hnangv haaix nor yiem horpc meih nyei leiz. Meih nyei waac naaic gorngv naaic maiv yietc joux dorngc. Ziouv Tin-Hungh aac, meih oix ceix fuqv bun meih naamh nyouc, bun yie mbuo duqv longx duqv nyanc, ndorm-ndorm muonz duqv buangv nzengc, zungv biauv haaix ndau buangv nzengc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo corc ziex mv duqv, horpc zuqc yie mbuo zuqc winh nzuonx bun meih. Da'yietv yie mbuo fongc horc yie mbuo nyei lingh wuonh, yie mbuo hnyouv bun meih cing-nzengc nyei, mv maaih uix fungx bun meih orqc. Mv baac yie mbuo horpc zuqc oix zuqc fungx zinh nyaanh dongh meih ceix bun yie mbuo wuov, yie mbuo mv duqv zic duqv, meih yaac bun fuqv yie mbuo. Oix zuqc winh nzuonx bun meih zoux meih gong, ei jienv meih nyei waac zoux, weic zuqc meih mv bungx ndortv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh meih camv jiex. Tov Ziouv Tin-Hungh, meih goux yie mbuo hnyangx dorng, bun yie mbuo duqv nyanc duqv hopv. Yie mbuo yaac za'gengh ziepc zuoqv winh nzuonx bun meih oc. Yie mbuo laengz zingh meih camv jiex, yaac guangc yie mbuo zuiz. Yie mbuo zoux mv zuqc, yie mbuo zoux mv taux bouc, meih yaac mv longc yie mbuo zuiz. Meih hnoi-hnoi maaih en nzie jienv yie mbuo, yaac bun yie mbuo hoqc hiuv jienv camv jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh meih camv jiex. Yie mbuo daux gaux nor zuqc mbuo koi yie mbuo nyungc-nyungc, yie mbuo horpc zuqc fongc horc bun meih, yie mbuo yie zieqv duqv fungx nzuonx bun meih. Dengv Ziouv Yesu singx mbuox, aamen. Ziouv zoux mbuo nyei doic oc, yaac zoux mbuo nyei gorx-youz. Maiv gunv ninh zoux hungh diex, ninh maiv nqemh mbuo oc, ninh hnamv mbuo. Bungx ninh ganh korv-lienh mbuo, yaac bun mbuo buangv hnyouv, bun mbuo njien-youh oc. Ziouv ganh zoux yie nyei jaax-bouh, yie bun yie duqv nyunc ei meih nyei za'eix. Mbuo zoux ei Ziouv nyei za'eix oc. Yie gauh hnamv, yie se kungx meih ganh hnangv oc. Meih ganh hnangv yie zungv oix mbuoqc zaangc meih Ziouv. Okay, nzunc nqa'haav laai mbuo mangc baaux ceng Yesu nyei cuotv seix zipv nyei nzung oc. Nzung nzengc mbuo naaiv zoux njiec duqv. Jiex mingh ndau wuov mbuo maaih yietc dauh mbuo nyei gorx, mbuo nyei youz, mbuo nyei jiu-baang doic, ninh ndau wuov haiz maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh. Liuz nor ninh gorngv ninh oix ndau wuov baaux diuh longc jeiv nzung ndau wuov ceng taux Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo juix norm ziangh hoc bun wuov Mengh Tin oc, daaih ndau wuov baaux diuh nzung bun mbuo muangx. Iu-Mienh gorx-youz yietc zungv daaih maiv duqv mangc hnoi, gamh nziex haaix zanc meih maiv hiuv duqv wuov ndaangc nyei sic. Hnangv haaix nor meih ganh daaih sienx yaac oix kaux Ziouv Yesu. Yiem Ziouv Yesu ninh maaih maah tengx duqv meih nduqc zuiz. Ziouv zorc paan nangh ziangh jienv nyei wuov nyei Njoux Ziouv. Yesu laengz siec ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax, tengx mbuo Iu-Mienh leih nduqc zuiz. Ninh yiem tin-dorngh za'gengh baengh orn. Mbuo Iu-Mienh leiz nduqc zuiz ninh yiem tin-dorngh, za'gengh baengh orn yaac za'gengh kuv yiem, yaac baengh orn dorngh mbuo lomh nzoih ganh mingh. Meih ganh daaih sienx, ganh daaih sienx mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv corc ziangh jienv nyei, tov meih hnyouv siev nyei mienh ganh daaih. Gorngv meih kouv haic, Ziouv yaac oix goux longx meih nyei. Tov meih ganh daaih sienx ninh mbuo yietc liuz baengh orn. Kuv muangx nyei oc, diuh nzung pou wuov. Naaiv se mbuo haiz jiex nyei nzung pou ninh aengx dorh daaih nduov, ninh mbuo dorh mingh nduov zien-zien naaiv nduov benx baamh gen nyei nzung nduov, mv baac ninh dorh daaih faan benx nduov ceng Tin-Hungh naaiv gengh longx haic oc. Mbuo maaih zingh nyeic faan nyungc nzung daaih nduov benx mbuo nyei ceng Tin-Hungh. Mbuo maaih qangx mbuo mingh baaux nzung, mingh gorngv ganh nyungc mv baac se gorngv mbuo dorh daaih faan daaih benx ceng Tin-Hungh, benx longx nyei jauv. Naaiv laengz zingh nduov mingh tin ninh dorh nyei cong-mengh nduov faan duqv daaih baaux bun mbuo muangx. Laengz zingh oc. Jiex mingh ih ndorm nduov, mbuo oix mangc taux 12 kang, 12 nyungc nduov, weic haaix diuc Yesu daaih naaiv baamh gen. Mbuo baamh mienh naaiv mbuo mingh haaix fai mbuo zoux haaix nyungc, mbuo maaih mouz deic nyei oc. Mbuo ganh yaac maaih mouz deic nyei. Gorngv mbuo mingh haaix ndau zoux gong fai mingh haaix norm dorngx, mbuo maaih mouz deic nyei. Cuotv liuz mbuo mingh nziaauc, mingh vacation nziaauc nor, mbuo gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc mouz deic, mbuo gengh mingh nziaauc, mingh saau laangz hnangv. Mv baac naaic benx yietc norm mouz deic, se saau laangz nyei mouz deic zeiz haah? Benx mbuo mouz deic, mbuo saau laangz nyei mouz deic oc. Hnangv naaic mbuo mangc gaax, Yesu cuotv seix naaiv, ih ndorm se mv zeiz gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv oc. Yie mv zeiz dorh Yesu cuotv seix nyei jauv daaih gorngv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Yesu cuotv seix naaiv, naaic mbuo yiem Ging-Sou naaic mbuo lorz mv duqv yietc norm hnoi dongh wuov, dongh haaix norm hnoi ninh mbuo fiev daaih dingc nyei gorngv mv norm hnoi naaiv benx wuov Yesu cuotv seix hnoi, ninh mbuo maiv fiev cuotv daaih hnangv naaic mbuox mbuo oc. Liuz naaiv ninh mbuo hiuv duqv gorngv dongh mv douc hnoi se benx wuov Yesu cuotv seix se yiem mv douc hnoi, yiem mv norm, mbuo gorngv mv norm qangx naaiv oc. Liuz nor wuov ninh mbuo cingx daaih dingc, lungh ndiev mienh gapv zunv daaih dingc gorngv longc 10 hlaax 25, 12 hlaax 25. 12 nyungc, 12 nyungc, 12 nyungc weic haaix diuc nduov Yesu daaih njiec baamh gen. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux yiem Matv^taai da'5 zaang 17 yiemc. Se gorngv mbuo mingh mangc, mbuo mingh lorz mangc nor, hnangv mbuo bieqc internet mingh search mingh lorz mangc, mingh zaah mangc nor, maaih camv dauh fin-saeng fiev daaih camv nyei, maaih camv nyungc nyei. Maaih dauh ninh fiev daaih maaih 31 nyungc, maaih 31 norm reason, maaih 31 nyungc nduov bun Yesu daaih norm baamh gen. Mv baac maaih mv dauh nor nduov yiem gorngv ninh mbuox mv baac ninh soqv daaih nangv daaih gorngv 12 kang, 12 nyungc. Yie longc ninh nyei 12 nyungc dorh daaih nduov taan bun mbuo mangc oc. Da'yietv nyungc naaiv se ninh gorngv taux Yesu daaih weic nduov leih ndutv, leih bun mbuo duqv zoux ziangx ninh zoux nyei gong wuov, dongh wuov ninh mbuo dingc zinh ndaangc yiem Mose dingc daaih nyei leiz. Mbuo gorngv naaiv se Mose nyei leiz. Mose nyei leiz se yiem Tin-Hungh bun njiec daaih oc. Tin-Hungh bun njiec taux Mose, juix bun Mose liuz Mose juix njiec bun I^saa^laa^en Mienh. Naaiv se gorngv taux mv zeiz gorngv baamh gen nyei leiz oc. Ninh mv zeiz daaih nduov bun baamh gen nyei leiz hnangv naaiv zoux cuotv. Mv baac naaiv ninh gorngv taux fulfill, se ninh gorngv taux bun wuov haih zoux duqv cuotv doix dongh ninh mbuo gorngv nyei waac se dongh wuov fulfill dongh wuov, mbuo heuc dongh wuov worship nyei leiz wuov, mbuo gorngv buoqc zaangc nyei leiz, buoqc zaangc nyei leiz. Buoqc zaangc nyei leiz se zinh ndaangc Mose yiem nyei ziangh hoc se Tin-Hungh juix waac njiec bun Mose, mbuox Mose paaiv bun mienh, I^saa^laa^en Mienh, haaix zanc ninh mbuo maaih dorngc zuiz. Dorngc zuiz nor, ninh mbuo oix zuqc longc baeqc gopv fai longc yungh daix daaih buov ziec bun Tin-Hungh. Zinh ndaangc naaic hnangv deix mbuo mienh nor, mbuo mienh naaic, mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc wuov naaic, mbuo qiemx zuqc daix jai daix dungz daaih ziec bun mbuo nyei ong-taaix fai mbuo nyei domh mienh wuov, mbuo gorngv domh mienh fai mbuo nyei ong-taaix wuov, mbuo ziec bun ninh mbuo. Zinh ndaangc yaac dongh mv norm eix leiz fih hnangv nyei. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv oix zuqc longc baeqc gopv fai se gorngv mienh jomc mienh mv maaih, ninh mbuo ga'naanh nyei mienh, kouv nyei mienh mv maaih nor, ninh mbuo longc baeqc gopv. Se gorngv ninh mbuo zorqv duqv cuotv nyei, ninh mbuo jiex duqv mingh nyei nor, longc dongh wuov yungh. Tin-Hungh oix ninh mbuo dorh yungh daaih daix ziec bun Tin-Hungh, tengx ninh mbuo, tengx ninh mbuo nyei zuiz nyungc. Hnangv naaic dongh mv norm, dongh mv kang leiz naaiv ninh gorngv daaih dongh wuov bun mv kang leiz duqv fulfill naaiv se dongh wuov bun weic Yesu njiec baamh gen daaih daic liuz, mbuo ih jaax, mbuo ih zanc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo mv zuqc aengx mingh daix jai daix dungz daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Mbuo ih zanc mbuo daix jai daix dungz daix haaix nyungc mbuo daix daaih mbuo ganh zuqc wuov nyanc, mbuo mv zuqc wuov sipv mienv, mbuo yaac mv zuqc dorh mingh wuov an jienv wuov ndau aengx wuov buov daaih, buov daaih aengx lorz wuov sai mienh daaih wuov fongc horc bun Tin-Hungh naaic, mv zeiz hnangv naaic zoux aqv oc. Ih zanc mbuo ganh nyungc mi'aqv. Ih zanc mbuo wuov mbuo nyanc nyei hnaangx fai mbuo duqv nyei nyungc-nyungc mbuo ndorm muonz mbuo nyanc nyei ga'naaiv mbuo duqv daaih, mbuo nyanc se weic laengz zingh Tin-Hungh aqv. Mbuo ganh baeqc waac daux gaux bun Tin-Hungh duqv mi'aqv. Naaiv se fulfill mv kang, naaiv se mingh dengv taux mv kang leiz naaic oc. Mbuo mv zuqc mingh longc jai longc dungz wuov daix daaih wuov aengx buov ziec bun Tin-Hungh. Hnangv naaic, yiem naaiv Matv^taai 5 zaang 17 yiemc ninh gorngv, maiv dungx hnamv yie daaih guangc Mose nyei leiz-latc caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh njaaux nyei waac. Yie maiv zeiz daaih guangc, yie daaih weic bun yietc zungv cuotv daaih zien oc. Mbuo mienh waac naaiv wuov, mbuo faan daaih maiv nangc za'gengh wuov hnangv wuov, janx gorngv naaiv yietc joux dorh yietc joux waac. Janx nyei waac se fulfill naaic se benx bun ninh cuotv daaih doix-diuc mv baac wuov maiv nangc haih faan. Mbuo mienh waac maiv maaih oc, maiv maaih waac fulfill joux waac, bun ninh cuotv daaih buangv mingh, bun ninh zien mingh nyungc. Maiv nangc maaih mbuo nyei waac daaih wuov haih porv mengh duqv za'gengh cing ndongc naaic. Mv baac wuov mbuo bieqc hnyouv janx waac naaic hiuv duqv gorngv fulfill mv kang se wuov fulfill mv kang leiz bun ninh wuov duqv benx yiem Yesu cuotv seix daaih liuz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv zuqc longc jai longc dungz aengx mingh wuov buov ziec bun Tin-Hungh. Hnangv nor, naaiv se benx yietc nyungc dongh wuov Yesu daaih wuov. Da'nyeic nyungc, Yesu daaih zoux bun mienh bun nqoi. Naaiv Yesu ganh gorngv nyei waac oc. Yesu ganh gorngv nyei waac ninh gorngv, meih mbuo hnamv daaih bun baamh gen, yie daaih bun baamh gen taaih baengh fai? Maiv zeiz. Yie mbuox meih mbuo, yie daaih zoux bun mienh bun nqoi. Mv kang naaiv mbuo aqc duqv hnamv nyei oc. Mbuo aqc duqv hnamv nyei. Yesu gorngv ninh daaih naaiv norm baamh gen mv zeiz weic bun norm baamh gen duqv taaih baengh fai duqv maaih baengh orn. Zoux haaix nyungc mbuo maiv hnamv taux naaic? Maaih qangx naaic mbuo gorngv, O, Yesu daaih naaiv baamh gen weic bun lungh ndiev taaih baengh. Mv zeiz hnangv naaic oc. Ninh gorngv bun mbuo maaih baengh orn taaih baengh naaic se ninh gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, gorngv taux mbuo lingh wuonh nyei qangx, gorngv taux mbuo lingh wuonh nqa'haav hingv mbuo duqv mingh baengh orn nyei dorngx, mbuo mingh duqv kuh yiem nyei dorngx. Mv zeiz yiem norm baamh gen nyei qangx. Yiem norm baamh gen nyei qangx mbuo maaih ziex nyungc nzauh, maaih ziex nyungc nduov la'nyauv mbuo nyei hnyouv. maaih nduov lungh ndiev mborqv jaax, maaih ziex nyungc nduov zoux bun mbuo maiv maaih taaix-baengh nyei jauv, bun mbuo maaih bun nqoi zeiz nyei haah. Mbuo jiu-baang gu'nyuoz yaac maaih bun nqoi. Liuz maaih ziex nyungc ninh zoux bun mbuo bun nqoi. Liuz yiem naaiv nduov Matv^taai da'10 zaang 34 yiemc naaiv ninh yaac gorngv, maiv dungx hnamv yie daaih weic bun baamh gen taaix-baengh. Yie maiv zeiz daaih weic bun baamh gen taaix-baengh. Yie dorh nzuqc ndaauv daaih. Weic haaix diuc Yesu gorngv yie dorh nzuqc ndaauv daaih? Yesu gorngv ninh mv zeiz daaih weic bun lungh ndiev maaih taaix-baengh nyei jauv cuotv, mv baac weic bun lungh ndiev ninh dorh jienv nzuqc ndaauv daaih. Dorh jienv nzuqc ndaauv daaih se weic maiv maaih baengh orn nyei jauv, weic maiv maaih nangc nyitc nyei jauv aqv, se maaih benx nzauh nyei jauv oc. Aeqv, borqv jienv mingh yiem fiev njiec naaiv, borqv jienv mingh 35 yiemc ninh gorngv, dorn caux die yaac maiv maaih horpc hnyouv nyei jauv, maaih fih nzaeng nyei jauv. Sieqv caux maa, mbuangz caux maa-buoc, liuz hmuangv doic maaih bun nqoi, maaih nzaeng jaax, maaih maiv buangv hnyouv nyei doic, maaih nzaeng fih nzaeng yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz. Se gorngv meih mbuo mangc yiem 35 yiemc nor, ninh hnangv naaic gorngv taux maaih bun nqoi. Aeqv, mbuo hmuangv doic zoux hnyouv Yesu gorngv mbuo, ninh mv zeiz daaih dorh baengh orn daaih bun mbuo. Naaiv se hnangv nor oc, weic sienx fim nyei jauv. Weic sienx fim nyei jauv nor bun mbuo zoux bun mbuo maaih lamh dorngx fih nzaeng, weic maaih dorngx maiv horpc doic. Bun yie ganh se yie duqv experience hnangv nor. Mv kang naaiv yie duqv experience oc. Nziex mbuo mienh muoz-doic mv duqv experience weic zuqc mbuo yietc zungv mbuo nyei hmuangv doic yietc zungv duqv sienx Tin-Hungh nzengc. Mv baac bun yie naaiv, yie maaih nyei cien-ceqv mv sienx Tin-Hungh camv nyei yiem nyei mbu'ndongx qangx. Hnangv naaic nor, ninh mbuo nyei sienx fim caux yie nyei sienx fim mv fih hnangv. Ninh mbuo hnamv nyei caux yie hnamv mv fih hnangv. Aeqv, maaih dorngx nqemh doic, maaih dorngx wuov maiv bieqc hnyouv doic, maaih nyei, maaih nyungc qangx nyei oc. Aeqv, yie mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo i hmuangv, yie mbuo try, yie mbuo wuov, dongh yie mbuo haih zoux duqv nyei wuov, yie mbuo zoux daaih ei ninh mbuo weic oix bun deix jauv wuov dongh maaih la'nyauv nyei jauv. Mv baac ninh daaih maaih nyei nyungc weic zuqc mbuo nyei sienx fim maiv fih hnangv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei mbuo maiv haih mingh tengx ninh mbuo, ninh mbuo zoux nyei jauv mbuo yaac mv haih mingh dengv ninh mbuo nor. Mbuo haiz maaih dorngx nqaeqv jienv, maaih dorngx nqaeqv jienv caux ninh mbuo maiv fih ndongc, maiv fih hnangv. Nyanc hopv nyei jauv yaac mv fih hnangv. Mbuo liuc leiz gong nyei jauv yaac mv fih hnangv. Mbuo buoqc zaangc nyei jauv yaac mv fih hnangv daaih. Hnangv naaic zoux bun mbuo maaih dorngx bun nqoi nyei naaiv. Mbuo buatc hnangv naaic Yesu ziouc gorngv ninh maiv zeiz daaih weic bun mbuo yiem naaiv norm baamh gen duqv taaih-baengh nyei fai baengh orn nyei kuh yiem nyei. Mv baac ninh dorh division, dorh bun nqoi nyei jauv. Ninh daaih taux naaiv se weic maaih bun nqoi nyei jauv, zoux bun mbuo hmuangv doic maaih nduov fih nzaeng, maiv maaih baengh orn, maiv maaih taaih-baengh oc. Naaiv benx yietc norm dorngx nduov Yesu ninh duqv gorngv, gorngv ninh daaih se weic maiv zeiz bun lungh ndiev mienh haih duqv baengh orn, mv baac haih maaih nduov bun nqoi. Mbuo buatc mbuo jiu-baang maaih ziex norm jiu-baang ih zanc mbuo buatc jiu-baang gu'nyuoz maaih ziex kang ziex nyungc jiu-baang za'gengh haav maaih ziex norm denomination ziex nyungc jiu-baang. Hnangv naaic jiu-baang caux jiu-baang yietc zungv gorngv sienx Tin-Hungh mienh mv baac weic sienx fim maiv doix daaih liuz nor, maaih qangx haih nduov maiv bieqc hnyouv doic, maaih qangx maiv jiu tong caux doic, weic zuqc sienx fim maiv doix, sienx fim maiv fih hnangv. Yietc zungv dongh wuov buonv Ging-Sou sienx mv baac weic nduov yietc dauh bieqc hnyouv yietc nyungc, yietc dauh bieqc hnyouv ganh nyungc. Mv dauh porv mengh nyungc, porv mengh mv yiemc Ging-Sou daaih ganh nyungc diqv dien. Mv dauh bieqc hnyouv mv nyungc, ganh nyungc diqv dien nor, weic naaiv maiv maaih bieqc hnyouv nyei jauv nor, maiv maaih nduov dongh fiem horpc fiem dongh eix nyei jauv yiem naaic cuotv. Maaih nduov bun nqoi caeqv nzaanx nyei yiem naaic. Maaih ziex norm jiu-baang bun nqoi se weic sienx fim. Mbuo ganh nyei jiu-baang yaac duqv buangh jiex hnangv naaiv, duqv maeqv cuotv se weic sienx fim nyei jauv maiv fih hnangv. Caux mbuo yiem jienv benx guanh mv baac nqa'haav mbuo Cuotv taaih ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei sienx fim caux mbuo maiv doix nor, ninh mbuo ganh maeqv cuotv bun ninh mbuo ganh, maaih ninh mbuo ganh nyei. Hnangv naaic mbuo buatc taux mbuo gorngv mbuo yiem jiu-baang gu'nyuoz mbuo yaac maaih qangx, maiv maaih baengh orn, maaih fin-saeng, maaih nduov wuov la'nyauv nyei jauv weic taux nduov wuov sienx fim nyei jauv. Hnangv naaic se daaih mv yiemc Ging-Sou Yesu gorngv ninh daaih se weic bun nqoi oc, weic bun nduov wuov jiu-baang haih maaih qangx bun nqoi, mbuo hmuangv doic maaih qangx haih bun nqoi. Hnangv naaic bun mbuo nduov wuov jangx taux mv yiemc Ging-Sou naaiv se nduov wuov yietc nyungc oc. Jiex mingh da'faam kang ninh gorngv Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Naaiv yaac benx yietc kang nduov wuov Yesu ninh ganh gorngv ninh daaih lorz mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Ninh gorngv, wangc siangx nyei mienh maiv qiemx zuqc ndie-sai, kungx butv baengc nyei mienh hnangv qiemx zuqc ndie-sai. Yie maiv zeiz daaih heuc kuv mienh, yie daaih heuc mengh dauh waaic nyei mienh. Mbuo mangc Janx nyei waac nor, mbuo gorngv sinner oc. Ninh mv zeiz daaih lorz nduov wuov mv maaih zuiz nyei mienh, kuh yie maaih mengh maaih hoc nyei mienh, mv baac ninh daaih lorz nduov wuov zuiz-mienh. Aeqv, mbuo mienh nyei waac nor, mbuo faan daaih gorngv yie daaih heuc mengh dauh waaic nyei mienh. Mengh dauh waaic nyei mienh se benx wuov nziex maaih zuiz nyei mienh oc. Mbuo faan daaih hnangv naaic gorngv. Mv baac maaih deix nduov wuov, hnangv mbuo bieqc hnyouv nor, mv gunv nduov wuov maaih mengh maaih hoc nyei mienh, mv baac ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh naaic, daaih maaih zuiz nyei zeiz haah. Daaih benx zuiz-mienh, daaih maaih zuiz nyei. Hnangv naaic yie hietv jienv ga'ndiev nduov wuov gorngv benx zuiz-mienh. Hnangv naaic mbuo nyei hiuv duqv gorngv Tin-Hungh daaih ninh mv zeiz daaih lorz nduov wuov mienh gorngv ninh mbuo dunh yunh nyei mienh, ninh mbuo ceng ninh mbuo ganh gorngv ninh mbuo mv maaih zuiz, ninh mbuo ceng ninh mbuo ganh gorngv ninh mbuo mv zoux dorngc haaix nyungc nor, ninh mbuo funx ninh mbuo gorngv ninh mbuo dunh yunh nyei mienh. Hnangv naaic Yesu gorngv ninh mv zeiz daaih lorz mv nyungc mienh. Ninh daaih lorz mienh nduov wuov funx gorngv ninh mbuo ganh benx zuiz-mienh mv nyungc mienh wuov. Mv gunv ninh mbuo benx nyei, maaih cong-mengh nyei, nduov wuov ninh mbuo yaac nduov wuov yiem duqv jiex hnoi nyei mienh liuz nor, mv baac ninh mbuo hiuv duqv dingc ninh mbuo hnyouv, yiem ninh mbuo hnyouv gu'nyuoz gorngv ninh mbuo mv baac benx zuiz-mienh. Ninh mbuo zipv Yesu nyei, hnamv Yesu nyei, zipv Yesu benx ninh mbuo Njoux Ziouv. Hnangv naaic Yesu daaih lorz dongh wuov maaih suonc hnyouv lorz Yesu nyei mienh. Ninh mv zeiz daaih lorz nduov wuov mengh dauh longx, mengh dauh nduov wuov sing buangv lungh ndiev nduov wuov haih nduov wuov hiuv duqv mienh camv hiuv duqv ninh mbuo benx mienh longx mienh naaiv nyungc. Mv baac ninh mbuo daaih lorz nduov wuov jomc nyei, kouv nyei wuov deix. Da'faanh ninh mbuo haaix dauh daaih zipv ninh benx Njoux Ziouv wuov, nyiemc ganh zoux faix wuov, daaih lorz Tin-Hungh, ninh oix zipv mbuo oc. Ninh daaih lorz mv nyungc mienh. Naaiv se nduov wuov ninh porv mengh daaih bun mbuo hnangv nor. Se maiv zeiz daaih lorz nduov wuov mengh dauh longx nyei, daaih lorz zuiz-mienh. Mbuo yietc zungv mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem Aa^ndam Haawaa dorngc liuz zuiz, zoux dorngc Tin-Hungh liuz, yiem naaic mbuo benx buonv daaih, mbuo dauh dauh zungv maaih zuiz nyei. Hnangv naaic yie cingx daaih gorngv mbuox mbuo gorngv, mv gunv maaih mengh maaih hoc ninh mbuo yaac maaih zuiz nyei. Ninh mbuo ganh mv jangx taux, ninh mbuo ganh maiv hiuv taux, mv mengh baeqc taux hnangv, ninh mbuo maiv zipv Yesu hnangv. Mv baac zien-zien naaic se gorngv yiem naaic daaih naaic, mbuo yietc zungv zuqc benx zuiz-mienh wuov nyungc. Liuz yiem naaiv Lugaa Sou da'5 zaang 32 yiemc yaac wuov ninh gorngv, maiv zeiz, yie maiv zeiz daaih heuc kuv mienh, yie daaih heuc mengh dauh waaic nyei mienh. Naaiv yaac fih hnangv nyei, naaiv daaih doic jang wuov, deix wuov kutv daaih fih hnangv nyei. Yiem Lugaa caux jang wuov yiemc wuov, Maako naaiv yaac i yiemc Ging-Sou naaiv gorngv daaih fih fih hnangv hnangv nyei oc. Wuov yie gorngv an zorqv mbaih jienv naaiv bun mbuo mangc. Jiex mingh da'feix, Yesu daaih benx fu-sux wuov dauh. Yesu daaih benx fu-sux. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo se gorngv mbuo nyei hungh diex naaic, mbuo benx oix zuqc fu-sux mbuo nyei hungh diex zeiz nyei haah. Maaih haaix dauh hungh diex ninh daaih taux tengx mbuo sortv mbuo nyei zaux? Maaih haaix dauh hungh diex daaih taux tengx mbuo zorqv mbuo nyei baengc cuotv? Maaih haaix dauh hungh diex daaih taux orn mbuo nyei hnyouv? Gauh camv naaic ninh mbuo zoux domh zuangx nyei gong hnangv oc. Ninh mbuo mv maaih qangx daaih lorz mbuo yietc dauh yietc dauh nyei mienh maaih njoux qiemx zuqc nyei qangx. Mv baac Yesu naaic benx yietc dauh, ninh gorngv, yie mv zeiz daaih fu-sux, bun mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mbuo, meih mbuo, ninh daaih benx fu-sux wuov dauh. Hnangv naaic mbuo ndorm muonz mbuo daux gaux, Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo haaix zanc yaac lorz Tin-Hungh deix haah? Mbuo haaix zanc lorz Tin-Hungh, qiemx zuqc Tin-Hungh, ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Mbuo maaih sic mbuo lorz Tin-Hungh, mbuo maaih nzauh mbuo lorz Tin-Hungh, maaih hmuangv doic nyauv nyei jauv maaih haaix nyungc mbuo lorz Tin-Hungh. Maaih deix nziex mbuo haih la'kuqv, maaih nauc nyitc maaih njien-youh nor mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo buatc yietv buangh zuqc aqc nyei qangx, yietv buangh zuqc nzauh nyei qangx, buangh zuqc nduov wuov baengc nyei qangx nor, gauh camv nor, dongh norm qangx aqv, mienh daaux nqaang daaih lorz Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Mv baac maaih qangx ninh mbuo haiz ninh mbuo maiv qiemx zuqc Tin-Hungh, ninh mbuo haiz ninh mbuo ganh yiem duqv jiex hnoi, duqv duqv jiex hnoi weic zuqc ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh, ninh mbuo haiz ninh mbuo maiv qiemx zuqc Tin-Hungh, mv qiemx zuqc haaix dauh yaac mv bangc, mv zuqc bangc haaix dauh nor, ninh mbuo maiv lorz Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo yietv buangh zuqc zeqc naanc, ninh mbuo mingh lorz ganh nyungc ndie-sai yaac mv maaih za'eix tengx ninh mbuo aqv. Ndie-sai yaac mv haih tengx duqv ninh mbuo aqv. Nor nzunc hnoi mv gunv ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh yaac haiz ninh mbuo kouv mi'aqv, mv haih, mv maaih mienh tengx duqv. Hnangv naaic ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo mv daaih lorz Tin-Hungh nor, ninh mbuo daaih mingh lorz ganh nyungc buoqc zaangc mi'aqv. Hnangv naaic oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, dongh wuov mbuo buatc maaih camv nyei, ninh mbuo qiemx zuqc nduov wuov, maiv qiemx zuqc Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, nduov wuov mingh zoux ganh nyungc, mingh lorz bietv zinh nyaanh nyei jauv gauh camv, dorh ziangh hoc mingh zoux ganh nyungc gauh camv. Mv baac yietv qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qangx, maaih nzauh nyei qangx nor, ninh mbuo mingh haaix, ninh mbuo aengx daaux nqaang daaih lorz jiu-baang tengx oc, lorz jiu-baang, lorz Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Hnangv naaic naaiv bun mbuo jangx zuqc gorngv, jangx duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaiv benx fu-sux dauh Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh dongh wuov haih tengx mbuo dauh Tin-Hungh. Mbuo nyungc-nyungc mbuo zungv bangc nzengc Tin-Hungh oc. Mbuo maaih nyei cong-mengh, mbuo maaih nyei qaqv, mbuo maaih nyei nduov wuov nyungc-nyungc mbuo duqv daaih nyei naaic, Tin-Hungh bun mbuo daaih zeiz nyei haah. Tin-Hungh zeix ziangx yiem norm baamh gen aeqv, mbuo mingh lorz daaih hnangv. Mv zeiz mbuo ganh maaih banh zeic haih mingh ceix cuotv yietc nyungc. Nyungc-nyungc yiem norm baamh gen naaiv Tin-Hungh ceix cuotv daaih oc. Mv gunv mbuo hnangv jiex daaih yie gorngv nor, mv gunv mbuo oix dorh haaix nyungc gorngv yie zoux cuotv norm biauv, yie oix zoux cuotv norm nzangc-ndaaix, yie zoux cuotv ziex nyungc nduov wuov feix fuc haic nyei jauv, mv baac nyungc-nyungc naaic ninh qiemx zuqc dorh ganh nyungc daaih zoux benx. Beiv hnangv taux norm biauv, mbuo gomv taux norm biauv, mv zeiz Tin-Hungh njiec daaih gomv ziangx an jienv naaiv bun mbuo. Mv baac mbuo buatc naaiv nyungc-nyungc mbuo longc nyei naaiv naaic Tin-Hungh zeix daaih. Ndiangx yaac Tin-Hungh zeix daaih. Naaiv nyungc-nyungc ga'naaiv naaiv hlieqv haaix nyungc yaac Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo daaih zoux benx daaih mbuo, Tin-Hungh bun mbuo maaih nqorngv-famv, maaih nduov cong-mengh mingh zoux cuotv daaih liuz daaih longc bun mbuo ndorm muonz bun mbuo haih duqv hungh hec bun mbuo nyungc oc. Se mv zeiz mbuo baamh gen nyei mienh mbuo haih zoux duqv cuotv, mv baac Tin-Hungh zoux cuotv daaih. Hnangv naaic nyungc-nyungc nduov wuov, mbuo buatc nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei nduov qaqv naaic mbuo baamh mienh mbuo bangc yiem Tin-Hungh daaih oc. Mv zeiz mbuo ganh haih zoux cuotv. Hnangv naaic Yesu ziouc gorngv ninh naaic ninh mv zeiz daaih zueiz jienv ndau bun hnangv mbuo baamh gen nyei mienh hungh diex nor, bun mienh nduov wuov baaix ninh mbuo, bun mienh mingh gueic jienv baaix ninh mbuo, tov ninh mbuo. Se gorngv mbuo buatc hnangv nduov wuov ganh norm deic-bung nor mv buatc camv, mv baac mbuo buatc Janx-Taiv deic-bung se gorngv hungh diex naaic nor, ninh mbuo mingh taux haaix nor, mienh za'gengh nduov wuov taaih ninh camv haic oc. Mienh mingh taux ninh zueiz jienv ninh nyei hungh dinc nyei ziangh hoc, mienh mingh taux wuov mienh zungv mv haih souv jienv wuov gorngv. Mienh mingh taux wuov oix caux ninh gorngv waac, mingh taux wuov oix zuqc gueic jienv ga'ndiev ndau caux ninh gorngv waac. Mbuo nyei hungh diex, mbuo nyei Yesu, mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo mv zuqc hnangv naaic oc. Mbuo mv zuqc hnangv naaic mingh gueic jienv mingh nduov wuov baaix tov ninh. Mbuo qiemx zuqc mbuo daux gaux, mbuo longc baeqc waac tov Tin-Hungh, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo. Tin-Hungh zungv korv-lienh ziangx mbuo mi'aqv. Ndaangc nduov wuov mbuo gaengh cuotv seix, Tin-Hungh zungv hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei mi'aqv. Hnangv naaic nduov wuov mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh haaix zanc, mbuo mingh lorz Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh oix tengx mbuo. Jiex mingh da'hmz yiemc, da'hmz kang ninh gorngv, Yesu daaih zunh kuv fienx. Yesu daaih ninh zunh kuv fienx. Ninh mv zeiz daaih nduov wuov la'guaih daaih. Ninh daaih zunh nyei kuv fienx se bun mienh hiuv duqv ninh se dongh haaix dauh. Ninh se dongh haaix dauh? Ninh se benx Yesu, nduov wuov benx Yesu yaac benx Tin-Hungh nyei Dorn. Hnangv naaic haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn wuov, ninh haih tengx mbuo, bun mbuo haih ndutv zuiz, bun mbuo haih duqv njoux yiem Yesu nyei nduov wuov kuv fienx nyungc. Hnangv naaic nduov Yesu daaih naaiv ninh gorngv yiem Lugaa 4 zaang 18 yiemc mingh lorz 19 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, Ziouv nyei Singx Lingh caux yie yiem weic zuqc ninh ginv yie daaih zunh kuv fienx mbuox mienh jomc mienh. Ninh paaiv yie daaih zunh mbuox zuqc wuonx nyei mienh, ninh mbuo oix duqv bungx cuotv, yaac zunh mbuox m'zing maengh nyei mienh, ninh mbuo haih mangc duqv buatc, yaac bun zuqc mienh zoux doqc hoic wuov deix duqv bungx nqoi, aengx zunh gorngv Ziouv ceix en nyei hnyangx taux fatv aqv. Naaiv Yesu daaih zunh kuv fienx se mbuox taux mienh camv gorngv ninh dongh haaix dauh. Ninh dongh wuov daaih lorz mienh jomc mienh, daaih lorz kouv nyei mienh, lorz m'zing maengh nyei mienh, lorz butv baengc nyei mienh. Liuz gauh longc jienv jiex se ninh daaih zunh taux gorngv nqa'haav laai nyei hnoi taux fatv aqv. Ih zanc mbuo buatc hnangv jiex daaih yie duqv gorngv nor, se gorngv haih ninh benx mbuo mv hiuv duqv lorqc, mbuo mv zeiz nduov za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh 100% ninh hnangv haaix nor hnamv, ninh hnangv nor dingc. Mv baac dongh ninh mbuo duqv zaah deix nyei wuov, jiex daaih yie duqv taan bun mbuo mangc wuov, yiem wuov jiez gorn daaih taux 4000 hnyangx naaic, 4000 hnyangx naaic, yie naaic nduov Yesu cuotv seix yiem 4000 hnyangx daaih mv douc naaic 3000 hnyangx oc. Aeqv, mbuo ih zanc duqv 2000 lengh hnyangx aqv, 2000 lengh hnyangx aqv. Aav lamh ndapv bieqc 3000 hnyangx aqv. Aeqv, se gorngv ei ninh mbuo funx naaic benx ndapv bieqc da'faam hnoi, siec hnoi, aeqv, Yesu cuotv seix dongh wuov da'feix hnoi, da'faam wuov hnoi, yie naaic saauv mingh buo hnoi naaic. Se gorngv da'faam wuov hnoi taux fatv aqv, mbuo yiem duqv i hnoi mi'aqv oc. 2000 years mi'aqv, 2000 hnyangx lengh deix aqv. Ndapv bieqc 3000, aav lamh ndapv bieqc 3000 aqv. Hnangv naaic gorngv se gorngv ei ninh mbuo zaah daaih hnangv nor naaic, haaix gorngv nor mbuo mv zeiz haih hiuv duqv Yesu nyei za'eix hnangv haaix nor, mv baac se gorngv ei naaic nor, Yesu nzuonx nyei ziangh hoc daaih da'nyeic nzunc wuov taux fatv aqv. Bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc mbungh mbuo ganh, oix zuqc wuov mbenc mbuo ganh nyei sienx fim daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, mbenc mbuo nyei sienx fim wuonv yiem Tin-Hungh. Taux Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo duqv mingh wuov caux tin-dorngh, caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh wuov nyungc. Luoqc kang ninh gorngv Yesu daaih lorz caux njoux dingx laaih nyei mienh. Naaiv yiem Lugaa Sou 19 zaang 10 yiemc ninh gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz yaac njoux dingx laaih nyei mienh. Dingx laaih nyei mienh se dongh haaix dauh? Mbuo haaix dauh dingx laaih? Dingx laaih nyei mienh se dongh wuov lorz mv buatc Tin-Hungh nyei mienh wuov oc. Ndorm muonz ninh mbuo haiz Yesu nyei mengh nyei, ninh mbuo hiuv duqv maaih jiu-baang nyei, maaih church nyei, maaih Yesu nyei mienh nyei, mv baac ninh mbuo ganh maiv haih daaih lorz Tin-Hungh, ninh mbuo dingx laaih mi'aqv. Hnangv naaic naaiv mbuo nyei gong yaac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh benx mbuo nyei gong, mbuo oix zuqc mingh tengx jienv Yesu zoux mv norm gong, mingh lorz dingx laaih nyei mienh, mingh njoux taux ninh mbuo wuov dingx laaih wuov deix, dongh wuov lorz mv buatc Tin-Hungh wuov deix. Mbuo yiem naaiv gu'nyuoz mungv nyei qangx, ih zanc mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, norm-norm community, norm-norm laangz, mbuo gorngv mbuo mienh se norm-norm laangz qangx naaiv, mbuo buatc maaih church camv nyei oc, maaih wuov leiz-baaix dorngh camv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mingh ganh norm deic-bung naaic, bieqc wuov jiex wuov, lomc wuov jiex zorng mingh, mbuo hnangv mbuo mienh yiem wuov jiex lomc wuov jiex zorng, zoux ndeic wuov jiex, mbuo nyei laangz naaic yiem ndo nyei, mv maaih jiu-baang sienx Tin-Hungh mienh nziex dauh baav hnangv norm baav laangz zungv mv maaih haaix dauh sienx Tin-Hungh. Mv maaih mienh sienx Tin-Hungh, mv maaih mienh hiuv dorh Ging-Sou nyei waac mingh taan taux bun ninh mbuo, mv maaih mienh hiuv duqv taux Yesu. Hnangv naaic mbuo zuqc mingh oc, mbuo nyei gong naaic zuqc mingh. Mbuo mv haih mingh naaic, mbuo yiem biauv dengv oc, mbuo yiem biauv dengv dongh mingh wuov deix wuov, mbuo dengv ninh mbuo dorh bun Tin-Hungh nyei gong haih duqv mingh taux. Yesu daaih ninh daaih lorz caux njoux dingx laaih nyei wuov deix. Hnangv naaic mbuo yiem naaiv mbuo Da'luonx zuonv nyei mbuo gu'nyuoz naaiv, mbuo corc maaih mienh camv nyei dingx laaih lorz mv buatc jauv daaih lorz Tin-Hungh maaih camv nyei. Aeqv, liuz aeqv, cuotv ga'nyiec yiem ganh norm deic-bung lengc jeiv nyei wuov, yiem mbong zaangc nyei mienh, ninh mbuo mv duqv haiz Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mv hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei mengh, ninh mbuo mv haiz jiex Yesu mv joux waac nor, ninh mbuo mv duqv qangx daaih lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo benx dingx laaih mi'aqv, cuotv ga'nyiec mingh go mingh, ninh mbuo lorz mv buatc Tin-Hungh nor, ninh mbuo maiv hiuv. Hnangv dongh wuov zanc yie mbuo mingh taux wuov maaih norm laangz wuov, mbuo mienh nyei laangz yiem duqv go gau oc, yiem wuov naaic Luangx Paa Mbaang naaic mingh nziex 4 mong mv bei aengx taux norm mungv dorn nor, taux norm mungv dorn nor, eix naaic mungv dorn aengx mingh 2 mong nyei dorngx, cingx daaih taux ninh mbuo nyei laangz. Aeqv, norm laangz naaic heuc Mbaanc Ndon nor, mv baac la'kuqv deix norm laangz ninh mbuo heuc dangh Mbaanc Ndon nor. Aeqv, norm laangz naaic ninh mbuo yaac mv maaih Yesu mienh, mv maaih mienh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo yaac mv haiz jiex Yesu nyei mienh. Aeqv, ninh mbuo haiz gorngv Janx-Baeqc naaic ninh mbuo heuc Janx-Korng Gueiv. Janx-Baeqc naaic ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nor heuc, ninh mbuo heuc naaic Janx-Korng Gueiv. Liuz naaiv mbuo mangc gaax, ninh mbuo Janx-Baeqc naaic mbuo zungv taux jiex ninh mbuo laangz, ninh mbuo nziex mingh ndiev mungv buangh zuqc dauh baav nor, ninh mbuo gorngv naaic Janx-Korng Gueiv. Aeqv, mbuo Yesu nyei mienh, mbuo dorh kuv fienx mingh bun ninh mbuo. Ninh mbuo mv haiz jiex gorngv Yesu naaic haaix dauh, ninh mbuo yaac mv buatc jiex, yaac mv buatc jiex Yesu mienh mingh nziaauc ninh mbuo, mingh mangc ninh mbuo, mingh gorngv Yesu nyei jauv-louc bun ninh mbuo duqv hiuv, ninh mbuo maiv haiz jiex. Aeqv, mbuo mingh taux mv nyungc dorngx naaiv nor, mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo benx ninh mbuo la'nyauv nyei dorngx, la'nyauv nyei hungh jaa naaic, mbuo yaac maiv nangc gaamv duqv gorngv, mv baac mbuo zuov qangx, mbuo zuov qangx oc. Aeqv, se gorngv mbuo gorngv mbuo naaic benx haaix nyungc mienh, mbuo mv gorngv gorngv mbuo daaih zunh doz dorh kuv fienx daaih zunh bun ninh mbuo, mv baac mbuo mingh taux wuov mbuo gorngv, yie mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo yangh ganh nyungc jauv nor, ninh mbuo oix hiuv gorngv oc, ninh mbuo oix hiuv gorngv, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo naaic jienv zimh jienv mingh aqv. Aeqv, yie mbuo hnangv nor dorh mv nyungc qangx. Mbuo mv zeiz mingh taux wuov dorh Yesu nyei wuov kuv fienx dorh Ging-Sou mingh hnangv ih zanc mbuo ndorm muonz zoux naaiv mingh zunh bun ninh mbuo, mv baac mbuo mingh taux wuov mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo daaih nziaauc, mbuo daaih mangc wuov mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv Laauh Guoqv deic naaiv, mbuo daaih nziaauc, mbuo daaih mangc ninh mbuo hnangv. Liuz nor mbuo mbuox ninh mbuo gorngv mbuo naaic haaix nyungc mienh, mbuo sienx haaix nyungc, mbuo buoqc zaangc haaix nyungc nor, ninh mbuo oix hiuv, ninh mbuo oix naaic mbuo, aeqv, dorh mv norm qangx daaih jiu tong caux ninh mbuo, aeqv, dorh norm qangx daaih dorh Yesu nyei mengh daaih bun ninh mbuo duqv hiuv taux oc. Hnangv naaic Yesu daaih lorz wuov dingx laaih nyei mienh, naaiv yaac benx mbuo nyei gong oc. Mbuo nyei community, mbuo buatc mbuo nyei jaax fu'jueiv zoqc jienv zoqc jienv njiec, mbuo jiu-baang zoqc jienv zoqc jienv njiec. Hnangv naaic mbuo oix zuqc mingh lorz dongh wuov dingx laaih wuov deix wuov, maaih camv nyei yiem mbuo community, maaih camv nyei oc. Mbuo zuqc mingh lorz ninh mbuo. Da'cietv nyungc, Yesu daaih bun lungh ndiev mienh duqv njoux. Naaiv yiem Yo^han 3 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen maiv zeiz weic dingc baamh gen nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Yesu daaih weic bun mbuo duqv njoux. Ninh nyei yietc norm mouz deic se bun mbuo duqv njoux, weic zuqc mbuo yiem Aa^ndam Haawaa nyei qangx duqv dorngc liuz Tin-Hungh. Yiem naaic daaih bun mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic oc. Mbuo lingh wuonh zuqc daic. Mbuo lingh wuonh mv haih duqv mingh tin-dorngh aqv, mv haih duqv caux Tin-Hungh juangc yiem aqv. Mv baac Tin-Hungh dorh mv norm qangx bun Yesu njiec taux baamh gen daic weic bun mbuo aengx maaih qangx duqv caux Tin-Hungh aengx juangc, aengx duqv nangh daaih, aengx duqv njoux mbuo nyei lingh wuonh cuotv daaih yiem naaic. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv wuov, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh dauh dauh haih duqv njoux. Da'faanh mbuo sienx Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo zipv Yesu, nyiemc benx Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh, Yesu oix njoux mbuo, oix bun mbuo duqv njoux yiem naaic cuotv oc. Liuz da'betv kang ninh gorngv Yesu daaih zoux ei Tin-Hungh paaiv nyei waac njoux caux bun sienx nyei mienh nangh daaih. Naaiv yaac fih hnangv nyei. Yesu daaih bun mbuo duqv njoux caux bun mbuo duqv nangh daaih. Borqv jienv mingh jangx wuov oc, weic zuqc yie yiem tin-dorngh njiec daaih mv baac maiv zeiz sueih yie ganh nyei eix zoux. Mbuo baamh mienh nziex mbuo maaih qangx mbuo zoux mbuo nyei gong bou, mbuo zoux haaix nyungc nziex mbuo haih ei mbuo ganh nyei wuov za'eix fai ei mbuo ganh nyei cong-mengh. Mv baac naaiv yietc norm dorngx Yesu mv zeiz daaih weic ninh ganh oc. Ninh mv zeiz daaih weic oix bun ninh ganh nyei mengh dauh duqv mienh ceng, duqv mienh taaih, duqv mienh wuov hiuv duqv ninh, bun ninh maaih mengh maaih hoc. Ninh mv zeiz hnangv naaic. Ninh daaih se weic Tin-Hungh paaiv ninh daaih nor. Ninh gorngv, yie daaih zoux ei paaiv yie daaih wuov dauh nyei eix hnangv. 39 yiemc ninh gorngv, paaiv yie daaih wuov dauh nyei eix se hnangv naaiv, dongh ninh ceix bun yie wuov deix mienh, ninh maiv oix bun laaih zitc yietc dauh oc. Naaiv se wuov, ninh maiv oix bun mbuo laaih zitc. Naaiv ga'ndiev deix wuov, gatv zuqc deix mingh oc, mangc buatc. Liuz nor borqv jienv 40 yiemc ninh gorngv, weic zuqc yie nyei Die nyei eix se hnangv naaiv, kaux haaix dauh buatc ninh nyei Dorn yaac sienx kaux ninh nyei Dorn, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv hnangv jaax mbuo gorngv nor, haaix dauh sienx kaux Yesu naaic benx Tin-Hungh nyei Dorn, zieqv gorngv Yesu naaic benx Tin-Hungh nyei Dorn, m'dauh aqv, dongh dauh naaic, ninh duqv njoux, ninh duqv njoux. Taux nqa'haav laai wuov hnoi yie yaac oix bun ninh nangh daaih. Jangx mbuo gorngv, mbuo yiem Aa^ndam Haawaa jiez gorn daaih, mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic. Weic laaix Aa^ndam Haawaa maiv muangx waac, maaih mueic jieqv nyei jauv, maaih hanc nyei jauv, oix nyei jauv liuz dorh mbuo mingh zoux dorngc Tin-Hungh. Yiem naaic daaih mbuo nyei Tin-Hungh dingc bun mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic oc. Mv baac weic Yesu, weic Tin-Hungh hnamv haic mbuo baamh mienh, ninh aengx bun Yesu njiec daaih, bun mbuo maaih qangx duqv nangh daaih. Liuz hnangv naaic ninh se gorngv haaix dauh sienx kaux Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn, nyiemc zipv Yesu, wuov dauh duqv benx Tin-Hungh nyei Dorn wuov, yaac duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh yaac oix bun mbuo duqv njoux nyungc. Nqa'haav laai taux Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo dongh sienx Yesu nyei mienh duqv nangh daaih caux jienv Yesu yiem oc. Da'juov, Yesu daaih siemv zuiz. Ninh maiv zeiz daaih dingc zuiz, mv baac siemv zuiz. Siemv zuiz caux dingc zuiz se maiv fih hnangv oc. Ninh gorngv, Yesu gorngv, Yie njiec baamh gen se weic siemv zuiz, bun m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc, yaac bun mangc duqv buatc nyei wuov deix m'zing maengh mienh mingh. Bun mbuo jangx gaax naaiv ninh gorngv haaix nyungc oc. Bun mbuo hnamv gaax ninh gorngv haaix nyungc. Ninh daaih siemv zuiz. Ninh bun m'zing maengh nyei mienh mangc duqv buatc. M'zing maengh nyei mienh se mangc duqv buatc, yaac bun mangc duqv buatc nyei mienh wuov deix m'zing maengh mingh. Naaiv se gorngv taux dongh wuov, mbuo daaih lorz Yesu nyei mienh wuov, mbuo benx m'zing maengh mv baac mbuo zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Yesu, mbuo mv buatc Yesu, mbuo mangc mv buatc Yesu, ninh se funx mbuo benx m'zing maengh oc. Aeqv, liuz naaiv mbuo nduov, Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx buatc ninh, se haac, Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx buatc Yesu, Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx daaih lorz ninh. Hnangv naaic mbuo se daaih mangc duqv buatc Yesu. Ih zanc mbuo se hiuv duqv gorngv Yesu benx Njoux Ziouv. Ih zanc mbuo se hiuv duqv gorngv Yesu haih tengx duqv mbuo, zeiz nyei haac. Mbuo maaih haaix nyungc mbuo se daaih haih lorz Yesu. Mv baac zinh ndaangc mbuo mangc mv buatc, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei qangx nor, mbuo mv hiuv duqv Yesu daaih, mbuo mv hiuv duqv daaih lorz Tin-Hungh. Aeqv, ninh gorngv taux dongh wuov mangc duqv buatc nyei bun deix m'zing maengh mienh. Mbuo buatc ziex dauh dongh wuov ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh. Maaih ziex dauh ninh mbuo doqc Ging-Sou nyei mv baac ninh mbuo maiv kangv sienx Yesu. Maaih ziex dauh maaih cong-mengh nyei mienh, maaih guai nyei mienh, hiuv duqv longx haic nyei, ninh mbuo zaah Ging-Sou mv baac ninh mbuo mangc mv buatc Yesu, zieqv mv duqv Yesu daaih, ninh mbuo mv daaih lorz Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh mbuo nyei m'zing za'naaic maengh mingh oc. Tin-Hungh maiv ginv ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo benx ninh mbuo ceng ninh mbuo ganh, benx ninh mbuo ganh, funx ninh mbuo ganh maaih cong-mengh nyei mienh, benx guai nyei mienh. Hnangv naaic Tin-Hungh mv ginv nyungc mienh. Tin-Hungh ginv dongh wuov suonc hnyouv nyei mienh, dongh wuov daaih lorz Yesu nyei mienh wuov. Da'10 yiemc ninh gorngv, Yesu daaih bun mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. Yesu daaih bun mbuo duqv dunh yunh nyei maengc oc. Janx-zaqc daaih kungx oix nimc, oix daix, oix mietc, mv baac yie daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh maengc, zungv oix bun ninh mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. Hnangv naaic oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Yesu mbuo haaix nyungc longx nzengc, haaix nyungc mbuo hiuv nzengc, haaix nyungc mbuo haih nzengc, mbuo haih zoux nzengc dunh yunh aqv. Mv zeiz hnangv naaic. Dunh yunh naaiv se gorngv taux mbuo nqa'haav laai nyei maengc, dongh mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc wuov. Mbuo nyei maengc mbuo maaih la'hlopv nyei, maaih zuiz nyei wuov, naaic benx maiv dunh yunh oc. Mv baac weic mbuo zipv Yesu, Yesu bun ninh nyei ndoqc Dorn daic yiem ziepc nzaangc jaax, longc ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih duqv dunh yunh. Se gorngv mbuo yiem norm baamh gen mbuo oix zoux haaix nyungc hnangv mienh gorngv wuov fiou gong-daqv nor, maiv haaix dauh haih zoux duqv dunh yunh. Mbuo hnamv mv dauh mv baac nziex mbuo haih nzorng mv dauh. Mbuo caux mv dauh zoux horpc mv baac mbuo nziex caux mv dauh mv horpc. Mbuo mv dauh hnamv mbuo mv baac maaih ganh dauh nzorng mbuo, maaih ganh dauh mv oix mbuo fih hnangv nyei. Hnangv naaic yiem baamh gen naaic mbuo maiv maaih dunh yunh nyei jauv. Dauh dauh mv gunv gorngv mingh doqc ziangx sou duqv master duqv PhD yaac maiv dunh yunh. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo haiz nduov, mbuo buatc mienh nduov benx fin-saeng nyei mienh fai mbuo laaic duqv gorngv, ov, ninh mbuo naaic maaih cong-mengh hlang haic, ninh mbuo haaix nyungc horpc zuqc hiuv nzengc, ninh mbuo dunh yunh nzengc aqv. Maiv zeiz hnangv naaic, weic zuqc mbuo yietc dauh yietc dauh mienh maiv fih hnangv oc. Mbuo yietc dauh mienh nyei cong-mengh caux wuov banh zeic mv fih hnangv, Tin-Hungh bun daaih mv fih hnangv. Hnangv naaic mbuo maiv maaih Tin-Hungh dunh yunh nyei jauv. Naaiv yaac mv zeiz gorngv taux mbuo baamh gen yiem mv norm mbuo baamh gen orv sin nyei dunh yunh nyei jauv, gorngv taux lingh wuonh nyei jauv. Lingh wuonh duqv dunh yunh se Tin-Hungh bun mbuo nyei lingh wuonh, bun Yesu njoux mbuo, nzaaux mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zuiz liuz mbuo duqv dunh yunh, mbuo cingx daaih duqv mingh taux tin-dorngh wuov, caux Tin-Hungh juangc yiem oc. 11 yiemc, 11 kang, ninh gorngv Yesu daaih bun sienx nyei mienh maiv zuqc yiem hmuangx oc. Mbuo maiv gaengh sienx nyei mienh, mbuo wuov zanc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv gaengh hiuv duqv Yesu nyei mienh, Tin-Hungh funx mbuo benx yiem hmuangx nyei. Mbuo zoux nyei sic yaac nduov benx hmuangx nyei jauv. Mbuo zoux nyei sic yaac nziex nduov maiv nduov longx nyei jauv. Hnangv naaic mbuo maaih zuiz nyei qangx naaic, mbuo benx funx yiem hmuangx nyei oc. Hnangv janx-zaqc wuov, mbuo gorngv janx-zaqc naaic ninh mbuo mingh nimc ga'naaiv. Gauh camv naaic ninh mbuo mingh yiem lungh muonz zanc mingh nimc oc, mingh zorqv, mingh mborqv mienh, mingh luv mienh naaic gauh camv yiem lungh muonz zanc. Mv baac ih zanc mbuo buatc maaih qangx yaac lungh hnoi zanc yaac maaih nyei. Nduov mbuo buatc mienh mingh bieqc da'laatc mingh, mengh dangv mengh dorng mingh zorqv jienv ga'naaiv cuotv yaac buatc maaih camv nyei. Ih zanc mbuo buatc mienh zoux zaqc lungh hnoi zanc yaac maaih nyei oc. Mv baac gauh camv naaic mbuo gorngv taux zoux zaqc fai zoux zuiz nyei jauv nyei mienh naaic gauh camv naaic yiem lungh muonz zanc ninh mbuo oix zoux nyei jauv, yiem hmuangx nyei dorngx mienh mangc mv buatc nyei dorngx. Hnangv naaic mbuo mv deix ih jiex hnoi mbuo hiuv duqv gorngv weic mv douc naaiv mbuo nyei nduov saeng-eix nyei jauv ndortv daaih zinh nyaanh haaix nyungc yaac jaaix faaux, nduov ga'naaiv longc haaix nyungc yaac jaaix faaux nor, nduov zinh nyaanh ndortv njiec, saeng-eix haaix nyungc faaux, bun mienh nduov bietv nyanc lorz nyanc nyei jauv naaic maiv gaux daaih maaih mienh nduov cuotv mingh nimc ga'naaiv la'haaix camv haic. Ih zanc se gorngv mbuo nduov mangc da'luonh zuonv, yie mbuo nduov m'sieqv dorn ninh maaih taux nduov connection, ninh mbuo nyei neighborhood connection wuov, ndorm-ndorm hnoi-hnoi maaih mienh mingh nimc ga'naaiv yiem mienh nyei biauv bieqc mingh luv mienh fai mingh nimc mienh nyei cie fai mv deix naaiv lungh muonz zanc ninh mbuo mingh nimc mienh nyei cie oc. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv zoux nduov zuiz nyei mienh gauh camv se yiem lungh muonz zanc. Aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, dongh mbuo mv gaengh lorz mv gaengh buatc Tin-Hungh, lorz mv gaengh buatc Yesu nyei ziangh hoc naaic, Yesu fai Tin-Hungh funx mbuo yiem hmuangx nyei dorngx. Hnangv naaic Yesu gorngv ninh daaih nduov bun mbuo baamh mienh haih duqv buatc njang oc. Yie daaih bieqc baamh gen weic zoux norm njang. Haaix dauh sienx yie maiv zuqc yiem hmuangx gu'nyuoz. Mbuo sienx Tin-Hungh liuz mbuo mv zuqc yiem hmuangx gu'nyuoz. Mbuo yiem njang-laangc nyei dorngx. Mingh taux tin-dorngh yaac benx njang-laangc nyei dorngx oc. Aeqv, mbuo yiem naaiv baamh gen yaac mbuo yiem weic njang-laangc nyei. Mbuo mv mingh zoux waaic nyei jauv, mbuo mv mingh ceux lunc nyei jauv, mbuo mv mingh zoux yiem hmuangx nyei dorngx nyei jauv. Hnangv naaic mbuo yiem njang-laangc nyei dorngx. Tin-Hungh dorh mbuo yiem hmuangx nyei dorngx cuotv daaih yiem njang nyei dorngx oc. 12, naaiv se benx nqa'haav laai wuov, bun mbuo longc dien beqv deix ziangh hoc oc. Yesu daaih bun mienh, lungh ndiev mienh duqv yietc liuz nyei maengc, duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv yiem wuov Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Mv yiemc Ging-Sou bun mbuo horpc zuqc dauh dauh zungv jangx duqv yiem mbuo nyei hnyouv, zungv mv zuqc wuov mangc, zungv oix zuqc jangx duqv zeiz haah. Bun mbuo yietc zungv juangc jienv doqc oc. Yietc, i, buo. Yo^han da'3 zaang 16 yiemc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, maiv zuqc mietc, yietc liuz duqv Tin-Hungh nyei bun nyei ziangh maengc bun mbuo oc. Hnangv naaic mbuo cuotv norm baamh gen, mbuo yiem norm baamh gen se hnangv mingh vacation, mbuo hnangv mingh nziaauc nyei qangx hnangv. Mbuo daaih nziaauc hnangv, mbuo nyei ziangh hoc nangv nyei oc. Hnangv mbuo mingh ndeic-liuh fai mbuo mingh nziaauc nyei dorngx hnangv. Mbuo zungv maaih เป้าหมาย mv zeiz mbuo janx waac gorngv เป้าหมาย, mbuo mienh waac naaic gorngv mv maaih haaix nyungc wuov jienv nyei jauv bun mbuo. Yie mv hiuv duqv mbuo hnangv nor hnamv, yie ganh maaih qangx yie hnamv taux gorngv, o, weic haaix diuc yie cuotv seix daaih yiem naaiv maaih haaix nyungc eix leiz bun yie? Yie cuotv daaih hnamv taux gorngv maaih haaix nyungc eix leiz bun yie, yie cuotv seix yiem norm baamh gen naaiv. Yie zaah yie ganh mangc nor, mv maaih haaix nyungc eix leiz bun yie. Gorngv yiem norm baamh gen cuotv liuz nyei hmuangv doic qiemx zuqc yie, zeiz haah? Cuotv liuz ih zanc norm ziangh hoc mv zeiz nyei hmuangv doic qiemx zuqc yie nor, yie yiem norm baamh gen naaiv mv maaih haaix nyungc eix leiz. Mv baac Yesu daaih ninh maaih eix leiz nyei. Yesu daaih ninh maaih yietc nyungc eix leiz se bun mienh duqv njoux, bun mienh duqv ziangh jienv, bun mbuo nyei ziangh maengc duqv ziangh jienv, mbuo nyei lingh wuonh duqv ziangh jienv. Bun mbuo dorh mv yiemc Ging-Sou mingh zanc yiem mbuo nyei hnyouv oc. Bun mbuo wuov mv zuqc mangc mv baac bun mbuo jangx duqv gorngv yiem mv yiemc Ging-Sou, Yo^han da'3 zaang 16 yiemc naaiv, bun mbuo dauh dauh jangx yiemc Ging-Sou. Hnangv naaic Ging-Sou nyei waac se tov njiec wuov juix njiec nzengc mbuo naaiv bun mbuo.